Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ beşi, cumaaqşamı künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Bugün Donbassta rus işğalcileri ötmek müterekesini beş kere bozdı, olar Minsk añlaşmalarında yasaq etilgen silânı qullandı. Episi provokatsiyalar Donetsk vilâyetinde oldı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri Dmıtro Ğutsulâk haber etti. Şu cümleden, Zaytsevo ve Pivdenne qasabaları civarında duşman artilleriya ve mina topularını qullandı. Ateşke tutmalar neticesinde ukrain askerleri arasında yaralanğan ya da elâk olğanlar yoq. Ukrainada Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesi çalışıp başladı. Yañı mahkeme nufuzlı memurlarnıñ qabarcılıq davalarınen oğraşacaq, şu cümleden bücet israfı ve üküm muistimalınen qabaatlanğanlar. Em yañı davalarnen, em diger mahkemelerde baqılğan davalarnen de oğraşacaq. Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesine eki yüzden ziyade gürültüli dava yollanılacağı beklenile. Zrobımo vse, şçobi diysno nayğuçnişe. Elimizden kelgenini yaparmız. Episi gürültüli davalar berilecek. Men bilem ki, siz eki yüzden ziyade davanı bekleysiz. Bu hırsızlıq, israf, qabarcılıqtır. Siz bu davalarnı raat, serbest baqıp olğanıñız içün yardım etecekmiz. Bu davalar, bu adamlar cezalanacaqlar. Men sizge vazife qoyıp olamayım, amma vatandaş olaraq menim fıkrım böyledir, siziñ vazifeñiz qabarcılarnı cezalamaq, devlet, vatandaş, yatırımcılarnı qorçalamaq. Za poperednimi pidrahunkami Derjavnoyi Devlet mahkeme memuriyetiniñ ilk malümatına köre, yerli mahkemelerden Yuqarı qabarcılıqqa qarşı mahkemesine üç biñden ziyade cinaiy dava berilmek kerek, olarnıñ arasında 190 dava. Mahkeme davasınıñ baqıluvını Ukraina Milliy qabarcılıqqa qarşı bürosı masqullaştırılğan qabarcılıqqa qarşı prokuraturasınen beraberlikte yekünlegen. Şahsiy mecburiyetinen azat etildi MH 17 davasınıñ müim şaatı Vladimir Tsemah azat etildi. Bu qararnı Kyiv istinaf mahkemesi qabul etti. Sıñırlama tedbiri tevqif yerine şahsiy mecburiyetke deñiştirildi. Donetsk Halq Cumhuriyetiniñ sabıq boyevigini Ukraina telükesizlik hızmeti hadimleri iyün ayında Donbassta yaqaladılar. Kütleviy haber vastaları ise Tsemah apislilernen deñişüv cedvelinde olğanını bildirdi. O, cinayet davanıñ mahkemede evel baqılması avale etilgen tahqiqatçınıñ davetlerine kelmege kerek. Tahqiqatçı ya da prokurornıñ razılığı olmadan, yaşağa yerine başqa yerge ketmesi yasaq. Tahqiqatçı ya da prokurorğa yaşağan yerini ya da iş yerini deñiştirilgeni. Birleşken Milletler Teşkilâtı Rusiyeni işğal etilgen Qırımda insan aqlarınıñ bozulmasını toqtatmağa ve yarımadağa nezaret etüv missiyasını kirsetmege davet etti. Bu aqta Birleşken Milletler Teşkilâtı baş kâtibi Antonio Guterreşniñ maruzasında yazıla. Vesiqa sentâbr ayında olacaq Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ yetmiş dörtünci sessiyasında taqdim etilecek. Maruzada Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada sakinleriniñ grajdan ve siyasiy aqlarınıñ bozulması aqqında yazıla, şu cümleden söz, fikir, vicdan ve diniy ittihatlar serbestligi, barışıq toplaşuvlar serbestliginiñ bozulması aqqında. Metinde baş kâtip Rusiyeden yarımadada serbestlik olmasını ve halqara uquqnıñ bozulmasını toqtatmağa talap ete. Rusiye Federatsiyası ükümetini Baş Assambleyası qararlarına köre insan aqları nezaret etüv halqara missiyalarına ve ükümetke bağlı olmağan aq-uquq qoruyıcı teşkilâtlarına Qırımğa kirmelerini kefalet etmege davet etem. Bunıñ ile Qırım ve diger Ukraina qısımları arasında dolaşuv serbestligini kefalet etmege talap etem. Boris Johnsonnıñ mağlübiyeti Büyük Britaniya Cemiyetler palatası qattı Brexitni yasaq etken qanunnı qabul etti. Qattı Brexit, bu Büyük Britaniyanıñ Avropa Birligi terkibinden añlaşma olmadan çıqmasıdır. Bundan ğayrı, mebuslar oktâbrniñ on beşinde müddetinden evel parlament saylavlarınıñ keçirilmesini red ettiler. Saylavlar keçirilmesini Boris Johnson talap etti. Mebuslar tarafından qabul etilgen qanunğa köre, köre, Boris Johnson Avropa Birliginden Brexit içün yañı müddet istemek kerek, 2020 senesi yanvariniñ 31-ine qadar. Baş nazir bu qararğa qarşı çıqa ve Büyük Britaniya Avropa Birligini añlaşma olmasa bile, oktâbrniñ 31-inde tekrar etmek kerek olğanını saya. Bahamlarda şiddetli Dorian qaşırğası tınmay. Tabiat afeti sebebinden 20 kişi elâk olğanı aqqında haber etile. Malümatnı Sağlıq saqlav nazirligi bildirdi. Elâk olğanlarnıñ sayısı artqanı, qurtarıcı hızmetler Abakosa adalarında dağıtıluvlarnı temizlep başlağanda belli oldı. Anda sentâbrniñ ekisinde beş dereceli Dorian qasırğası başlandı. Bahamlarda aş ve suvğa 70.000 kişi muhtac. Zarar körgen bölge içün yardımnı bütün dünya boyunca toplaylar. Şu cümleden, bir million dollar Birleşken Milletler Teşkilâtı ayıracaq. Al-azırda qaşırğa biraz tındı. O, Birleşken Devletler tarafına areket ete, memleketke qadar 140 kilometr qalğan. 88 kün içinde 100 memleket. Ukrainağa toqtamağan devrialem seyaatından ukrain ailesi, baba, oğul ve qız qaytıp keldi. Olar altı qıtanı ziyaret etti, 140 kilometrlik yolculıq kerçekleştirdi ve milliy rekord qırdı. Seyaatçılar ailesinen mühbirlerimiz körüşti. Просыпаюсь, потом одеваюсь. Завтрак? Завтракаю, потом выхожу на улицу, фотка. Uyanam, kiyinem, sabalıq aşayım, soñra çarğa çıqam, foto çekemiz ve taksinen ava limanına ketemiz. Mına böyle tarzda qararnen üç soñki ayını yedi yaşındaki Andrey, babası ve sekiz yaşındaki qız qardaşı keçirdi. Bu vaqıt içinde olar 94 kere uçaqta uçtı, bu ise aman-aman on kün avada. Посетить все суверенные государства мира. Bizim maqsadımız dünyanıñ episi suveren devletlerini ziyaret etmektir. Eñ esası, bunı 365 kün içinde yapmaq kerek. Biz ukrain balalarını dünyanıñ episi memleketlerini ziyaret etken ilk balalar olğanını isteymiz. Digerler de memleketimizge baqsa ve onıñ aqqında yazsa isteymiz. Pavel balalarınen beraber 100 memleketni ziyaret etti. Seyaat vaqtında seyyareniñ diger tarafı Yañı Zelandiyada ukrainlernen körüşüv eñ güzel oldı, dep aytalar. Мы оказались в гостях у украинских иммигрантов. Нас туда, так сказать, Biz ukrain icretçilerinde musafirlikte oldıq. Olar bizni küçnen musafir ettiler demek mümkün. Olar 92-nci senesi memleketten ketkenler. Olarnen qonuştıq ve mında musafirlikke davet ettik. Yazıq ki, amma bugünde pek çoq malümat negativi bar. Biz ise mına biz ukrainler Ukrainada yaşaymız, er şey yahşı, keliñiz bizge aytamız. Bu eñ böyle sıcaq ve hoş hatıradır. Aileni devrialem seyaatı milliy rekordnı qırdı. Qısqa vaqıt içinde olduqça çoq memleket. Bundan soñ Fednovlar ailesi dünya rekordını qırmağa istedi. Bir yıl içinde dünyanıñ episi memleketlerini ziyaret etmek. Mission 365 претендует на мировое достижение. Mission 365 dünya muvafaqiyetine iddia ete. Eger niyetler kerçekleşse, Vika öz 8 yaşında ve Andrey öz 7 yaşında bir yıl içinde dünyanıñ 193 memleketini ziyaret etken birinci balalar olacaq. Ve bu ukrain balaları olacaq. Bugünde qoranta Ukrainağa qaytıp keldi. Olar tam tibbiy baquvından keçecek olalar. Soñra ise dünya rekordını qırmaq içün azırlanıp başlaycaqlar. Artem Golub, Maksim Gradobik, İmran Useinov, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.